Oke, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai di lokasi di Bukik Rumbio. Kayaknya orang sudah masuk ni, Mak. Ha, tu, Mak. Lokasi di Rumbio, Mak. Yup. Mantap, mantap. Kita masuk dulu, Mak. Pak. Kan diposting-posting juga orang kakak pun lah. Jadi, Pak Naro. Itu dulu, tengok tanah dulu, Mak. Kita sudah sampai lokasi. Ko Mak lah rami urang, Mak. Yo. Lah rami urang masuak, Mak. Rami urang, Mak. Up. Oke, Mak, kito masuk ka lokasi lai, Mak. Yo, Bang. Kito masuk ka lokasi lai, Mak. Yo, Bang. Oke, Mak, kito masuk ka lokasi, Mak. Urang lah masuk ka lokasi, Mak. Ha. Banyaknyo buah anjiang aja lah, Mak. Ha. Yo, Pak. Tu masuk lokasi dia, Mak. Jangan suruh muncak, Mak. Yo, Pak. Puncak, Mak. Cam-cam kaja, Mak. Kaja, Mak. Ndak lokasi lai, Mak. Ma. Masih manunggu, Mak. Batua. Siram lah, siram lah. Masih mancari, Mak. Siram. Atua, atua. Suaro muncak, Mak. Ondeh kanduang. Masih mancari, Mak. Oke, Mak. Kito lah sampai di lokasi sore, Mak. Mudah-mudahan bakaja di lokasi sore, Mak. Rami kan di lokasi sore, Mak. Ajo. Alah, Jo. Gaduh buka. Alun buka lai. Nak, Jo. Pak.